Һаумыһығыҙ, егеттәр, һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасыларыбыҙ, беҙҙе ҡараусылар, лайктар ҡуйыусылар һәм, әлбиттә, комментарий яҙыусылар барығыҙ ла. Сираттағы тапҡыр сәләмләйбеҙ. 22-нсе ултырыш Илсе Ғайса Ирекле фекер клубында. Ғәҙәттәгесә Ишмурат Хәйбулла, Руслан Сөләймән һәм мин Айгөл Леон. Сәләмдәр, егеттәр. Сәлам, сәлам. Хәйерле иртә, хәйерле көн. Кемгәлер кис. Беҙҙә кис. Миңә Русланға төн, төн. хәйерле төн. Таң тишегенән тороп ултырған бер Ишмурат ҡына. Ғәфү ит инде, беҙҙе шулай һине йоҡлатмай, эшләтәбеҙ, интектерәбеҙ. Ни Я Хәйерле эш күңелле башҡарыу. хатта. ни хәлдәрегеҙ бар? Миңә бер Американан береһе свет ебәрҙе профессиональный. Шуға ҡыуанып ултырам. На, Кань. Элек теге комментарийҙа ла яҙаларны былай да в личкаға: Руслан, һин теге свет бөтөнләй ҡуя белмәйһең, тегеләй былай. Мына хәҙер үҙемә ҡарап һоҡланып ултырам. Рәхмәт, Айгөл. Айгөлдән килдем бүләк. Баҙҙа ултырған кеүек ултыра торған инең шул. Ай, Еще Түҙмәй. интернет һәйбәтәйһә, бындай Канадала вообще шәп Эйе, буласаҡ. эйе, эйе. Ни хәбәрҙәрегеҙ бар үҙегеҙҙә? Бынан тыш. Ну, Руслан юрый. теге ни иммигранттар тигәйнең бит теге ваҡыт. Уларҙы ауыл хужалығына ебәрмәйҙәрме? Шундай программалар юҡмы? Сөнки Канаданың Унда ауылдары буш бит инде. ундай программалар бар, ләкин уның өсөн нәмәләр килә. Индийстарҙы алмайҙар, мексиканистар, филиппинистар, чилиистар килә. Теге Латинская Америка, уларың только сезонный ғына эш. Шул бер ай, 2 ай теге уңышты йыялар да кире китәләр. Ҡыҫҡа ғына виза бирәләр. Ә былар теге мин яратмағандар улай түгел. Улар теге төрлө хәйлә менән киләләр. Улар бында үҙҙәренә колледждар асып үткәндәр, исем теге нисектер лицензия алғандар. Анда теге дәүләттән. Бер колледж, мына колледж ул, мәсәлән, бер өйҙә бер бүлмә, әбет. Шул бүлмәлә, мәсәлән, 4000 кеше уҡый, тип яҙылған. Шул колледж исеменә саҡыртыу ебәреп, Индиянан, Пакистандан, Бангладештан кеше ташығандар да ташығандар. Әле менә уларҙы яба башланылар, ләкин осона ҡасан сығып үтерҙәр, белмәйем. Тағы һин теге мигранттар тигәс, мин әҙерәк теге бер хатаны нәмәштәп төҙәтеп китәйем. Күптәр уйлағанын да мин теге үзбәк ҡырғыҙҙарҙы яратмай тип. Бөтөнләй алай түгел, мин улар тураһында киреһенсә һәйбәт итеп үткәйнем. Сөнки улар өсөн теге Рәсәйҙә льгота юҡ та инде, эт кеүек эшләйҙәр тип әйттем. Ә бында ситуация әҙерәк икенсе төрлөрәк. Уларға льготалар да бирәләр, уларҙы специально алып киләләр, уларҙы эшкә алған теге фирмаларға, ширкәттәргә льгота бирәләр, налог теге һалым әҙерәк түләйҙәр һәм башҡа. Ерле халыҡты эшләтмәҫ өсөн дәүләт тырыша инде. Бына шуныһы яңылыш тип әйтәм тигәйнем. Шул бик ҡурҡыныс хәл. Бик ҡурҡыныс. Ну, идентичность тураһында мен былай да әйтеп үттем инде теге, ысынлап та теге 2017 менән даже сағыштырғанда Канада ныҡ үҙгәрҙе. Ә унан алда беҙ килгәндә кешеләр әйтәләр, был Канада бөттө тип. 2000-дәге йылда йәшәгән, ул ваҡыт күскән кешеләр бөтөнләй башҡа нәмә һөйләй, 90-сы йылдарҙа күскәндәр бөтөнләй башҡа нәмә һөйләйҙәр. Шуға бер һуңғы бер 15-20 йыл эсендә теге бөтөнләй элекке теге беҙҙең уйҙағы, фекерҙәге теге хыялдарҙағы Канаданан ысын әйткәндә бер нәмә лә ҡалманы. Шуныһы бик ҡыҙғаныс инде. Европала ысын әйткәндә, һин шу яҡтарҙа йөрөйһөң, беләңдер инде. Ул элекке Европа түгел, мин әле 2-3 йыл элек яҙа инем. Теге старый добрый Европаны күрегеҙ килһә, әле йөрөп ҡалығыҙ тип. Мына күҙгә сағылып, күҙгә күренеп үҙгәреп бара бит инде. Беҙ үҙебеҙ мосолмандар булараҡ, әлбиттә теге мосолмандар тураһында теге насар һөйләйһең тип миңә лә әйтәләр бит инде. Улар пакистанецтар, мосолман. Ләкин уларҙың мин теге хәрәкәттәренә, тәрбиәләренә ҡарайым да теге мин уларға үҙемә теге брат, сестра тип әйткеле лә килмәй ҡайһы берҙә, ысынлап та шулай. Теге ҡайһы берҙә мына динһеҙ кешеләр үҙҙәрен диндар кешеләрҙән күпкә һәйбәтерәк тоталар. Инде теге кидалвы юҡ. Нимә әйтәләр, шуны эшләйҙәр, таҙа кейенәләр, таҙа йыуыналар. Быларға ҡарайың да аптырап китәң, булар мосолман микән, юҡ микән тип. Ысынлап та мына ҡурҡыныс хәл инде. Мына һин диндар кеше булараҡ бының турала нимә әйтеп күтәрнең? Ғөмүмән, мосолмандарға бик антиреклама. Әлбиттә, араларында ярты һәйбәт, яртыһы насар. Ләкин йортаға теге күҙгә сағылған ул теге насарыраҡ кешеләр бит инде. Эш боҙған кешеләр. Шул уларҙы бөтәһе лә күрә, һәр бөтәһендә лә видеокамера бар. Шуларҙы төшөрәләр, шуларҙы тараталар бит инде. Кеше күрә лә аптырай. Бына белмәйем, ул хәлде нисек үҙгәртергә, уларҙы әпкимәҫкәме. Ҡыйын бер хәл.
мен өзім мына мұсылман боларақ ерім нык әрне шуның өчен. Мына һин неме әйтерің теге профессионал кеше буларак бұл шуңан башлап китәк әле Айгөл, мен теге бүген микрофонды временно алып турайын. Иммигранттар. Бұл мәсьәләгә әҙерәк туҡталып китер булһаҡ ебет. Бының турала мин байтаҡ ҡына төшөрҙөм видеолар. Теге ошо халыҡтарҙың үҙгәреүе тураһында яйлап ҡына теге мосолмандарҙың атеистҡа әйләнеүе тураһында бер нисә видео. Элек була торған шундай бер ҡыҙыҡ нейҙәр, прогноздар тип әйтәйек. Руслан, һин дә беләң дә инде. Йәнәһе Европа тиҙҙән мосолман илдәренә әйләнәсәк тигән. Йәнәһе мосолман балаһын йөрөткән йөклө ҡатынға оҡшаған фәлән дә тикән тип шундай тигән яҙыла торған. Минең бер кино иҫкә төштө. Шунда бер ҡурҡыныс кино инде, хоррор, ужас. Бер ҡатын йөклө, ләкин уның балаһы тыумай. Ул тик йөклө йөрөй бит, 20-30 йыл шулай теге үҙе ҡартая, һаман балаһы эсендә йөрөй, менә шулай теге. Шунан әллә кемгә әйләнә инде ул бер теге. Шундай ужас кино. Менә шуның магыраҡ Европа менән теге ҡурҡыталар, мосолмандарға әйләнә тип, был бөтөнләй уға оҡшамаған ул. Киреһенсә, ана шул ситтән килгән мосолман балаларын ул европалаштыралар бында. Ләкин теге Европаның шундай әҙәпле, тәртипле, уҡыған кешеһенә түгел, теге ниндәйҙер Европала монстрҙар бар бит инде. Менә шуларға әйләндерәләр. Теге ваҡыт әйттем бит мин. Берәй теге шишәндәр, ғәрәптәр йыйылһа, минең мейе эшләй башлай. Бында хәҙер теге скандал буласаҡ. Ҡурҡыныс ҡыҫҡа. Мына киләсәк быуындар өсөн уйланыр кәрәк. Ниндәй донъяла йәшәйәсәктәр мына, ысынлап та. Канадала, Европала, ҡурҡыныс ҡына шундай хәлдәр, социаль үҙгәрештәр тәрән бара. Ярай. Хэллоуин булып үткәйне, бер нәмәкәй ваҡиға менән уртаҡлашып үтәйем. Минең малай 15 йәш, теге католический мәктәпкә йөрөй. Уның таныштары әйтә инде. Мында бер торговый центр бар, Бейшор тигән. Шунда нәмәләр йыйылғандар да, вис сомалистар, теге 15, 16, 17, 18 йәштек Сомалинан килгән йәш мосолман егеттәр, бөттәрендә биттәре ябылған, бөтәһендә ҡулдарында пистолет Глок. Настоящий ысын. Ул бында тыйылған. Пистолет бер ҡайҙан да алып булмай. Ул теге черный рынокта ғына һатыла, Американан теген, унда бит һатыла нәмәһе, лицензия да алырға була. Тегендә ҡутарғансы һатып алалар да бында килеп һаталар икән. Шуларның бөтәһендә ҡулында пистолет бар теге. Ошо бөтәһе бергә тороп фото төшкәндәр да, Хэллоуинға шуны ебәргәндәр тип ултыралар. Мин аптырап киттем. Хәҙер теге малайҙы әҙерәк бокска йөрөтә башлайым. Кисә беренсе тапҡыр барҙы. Атай кирт, бокс кирт, бесполезная вещь. Бында бөтәһендә кеҫәһендәге глоктар йөрөтә йәштәрҙең. Кәмендә бысаҡты, йә булмаһа теге бер спрей, газовый баллончик аюҙарға ҡаршы ти. Шуны менән йөрөйҙәр тип әйтәләр. Ярай, мин сөрнө йөрөргәрәк тим, теге физик яҡтан әҙерәк кенә үтешер өсөн, 1-2 йыл йөрөрһөң дә башҡа һуҡмай ғына шунан китерһең тип. Шулай хәлдәр шәп түгел инде, ысын әйткәндә. Һинең балалар Дурайып барғас уже нимәкәй, Айгөл? Һинең балалар кәнфит йыйырға сығалармы Хэллоуинда, юҡмы? Әйе, шул кәнфит өсөн генә йөрөйҙәр инде. Уның мәғәнәһе шулай бит инде, теге бер-береңә йөрөп. Менә бер ниндәй ҙә насар яғын күрмәйем. Ул теге Россияла шул хәтлем дошманлаштыралар ул байрамда, әйме? Бында киреһенсә балаларға беҙ яңы йылда костюмдар кейеп йөрөйбөҙ бит. Шуның һымағы уҡ бында ла. Был мәктәп янында йәшәгән кешеләр күберәк тарата инде, күберәк балалар йөрөгәстән. Һәм шулай уҡ менә беҙҙең урамдан үткәндә лә һин бөтөн күршеләрең менән танышып сығаһың беренсе йылды. Икенсе йылда икенсе сығаһың бит инде. Башҡа ваҡытта һин аларҙы ғөмүмән күрмәйһең, сөнки ишек алдынан машина менән сығып китәһең дә кире ҡайтаһың. Бер кем менән дә аралашмайһың. Менә ошондай теге балаларға эйәреп һин йөрөп, күрше тирәң менән танышаһың, ҡайҙа кемдәр йәшәй, беләһең бит инде. Минең өсөн бер зыянын да күрмәйем мин уның. Берәр оло сумка кәнфит йыя Мәрйәм дуҫтары менән. Шунан ҡайтҡас, ул кәнфиттәрҙең составын тикшереп ултыралар. Желатин оҡшамай бит инде, желатин
суска желатины булуы мөмкин, һыйыр желатины булуы мөмкин, теге һыйыр итеннән, һыйыр һөягеннән әзерләнгән. Шуларны карап, шунан һуң кайда бик күп красительләр бар, аларны бер һавытка аерым йыеп, аларын ташлай. Ашарлык Мен конфетләрне йыеп, бер ел буена ашай. Шунан ай мин ай йәйге каникулга китте ниһә, шунан мин шкафтан йыштырып ташлайым. ай мен толығынса келишем. Элек мен де шайтып ойлай тургам, Россияда жашаганда тиги бир куркуныч шайтафанский байрам деп айтылар ретинде. Ысын айтканда бул балалардын байрамы. Şu меникилерди конфет ялар да şu тиги яңгы бүтүн яширип коебуз, тиги урлап куба шайдар ретинде. Но сынапта бир нече айга ийте. Биринчи тиги балалар балакайсыраак бир келгенде 4-7 гана жашында. Мен алар менен бирге йөрүп тургам биринчи, экинчи ел курай тутам да кура уйнап берейин урамда. Булар тиги барып ялар ретинде мен карап кына турам. Кадыр булар дурайгас өздөрү ялар. Бир ток тиги кыш бабай көк келип келер үйгө, эбет, келип инелер. Ошон хинин көк айтмышлар, фильтроваттылар кайны халал түгүл. Халал булмаганын барып классташтарга тараталар, калгандары өздөрү ашайлар. Беҙҙең Шулай яңы йыл окшогон байрам ысынлап та. Иә. Өйҙәрҙе шулай матур биҙәйләр. Мин үҙем дә йылда әйберҙәр ҡуйырға тырышамын. Сөнки теге уйын биҙәгестәр булманы иһә, балалар һинең ишек алдыңа кәнфит йыйырға килмәйҙәр. Ай. Шуңа мин дә биҙәгестәр ҡуямын. Шунан Мәрйәм менән бергә уны ҡуябыҙ, шунан алып йыйыштырабыҙ. Теге үҙенә күрә бер мәшәҡәт, ниндәйҙер эш бит инде. Ишморат, инде һин нимә уйлайһың әлеге байрам тураһында? Һеҙ быйыл күрҙегеҙме ул байрамды? Үткәреләме ул Европала? Әллә ни ул. Теге ухаттым һиҙелмәй. Мынаны төрлөсә бит, төрлө илдәрҙә төрлөсә бит. Беҙҙең йәшәгән урында бөтөнләй күрмән ул. Конфет йыусылар да бында юҡ, нимәһе ҡыҙыҡ. Шул. Теге ни генә үтә инде шулай. Күренә ул. Төньяҡ Америка дәүләттәренең, Канада менән Американың булыр инде. Шулай уҡ Мында- иммигранттар байрамы ул, Руслан, иммигранттар байрамы. Таныш төрөктөрдүн бир төрөктүн атаһы келген Түркиянын. Бир бидре алма сыкканда шуну таратып отурат тиги. Ага айталар, "Yok, какая разница, бул һеҙҙең теге конфеттан файдалыраак" деп тиги. Традицияны боҙоп утурайын тышта. Америка тураһында һөйләшкәстән тагын бер нәмә, менә мөселмандарҙы ла әйтеп үттегеҙ бит инде. Кисә беҙҙә бит һайлауҙар булды, Нью-Йорк мэр һайланы һәм әлеге мэр намзәтенә мөселман, Русландың яраткан милләте, Һиндустан кешеһе инде ул үҙе. Yo, олар бөтәһе лә сегән түгел, алар йүнлеләре лә бар, ләкин бик Атаһы, һирәк. әсәһе Һиндустандан, мөселмандар, атаһы күренекле антрополог, ғалим икән, әсәһе күренекле режиссер. Һәм менә уларҙың балалары беренсе поколение тибез бит, беренсе быуын иммигрант, Нью-Йорк. Социал-демократ, Трампты яратмай. Либерал социалист ул. Вот такая смесь теге, ҡыҙыҡ ҡына ул. Ну шулай инде, бу яҡта Трамп булғанда, теге яҡта шул буласаҡ. Ай. Ул урыҫ либералдарының теге айға ҡарап олоуына ҡарап иҫем китә инде. Ул ярар йәһүттәр олой ти инде, мөселман килә тип. Әммә шуныһына иғтибар иттем, теге Америкала тыуып үҫкән, йә Америкаға бәләкәй генә сағында уҡ Россиянан күсеп килгән, теге йәш бала булараҡ күсеп килгән урыҫ йәбрәйҙәре киреһенсә Зоран Намданины һайлау яғында ине, һәм улар бик күп эш эшләнеләр ул турыла. Менә төрлөләре бар тип әйтәһем килә инде. Берәүҙәре шулай тиһә, икенселәре шулай тине. Шулай уҡ беҙҙең штатта ла һайлау булды. Беҙҙә ул референдум рәүешендә үтте. Һайлау участоктарын бүлгеләү тураһында ине әлеге референдум. Һәм беҙҙең Ньюсом тәҡдим иткән әлеге тәҡдим, тавтология булды инде, еңеп сыҡты. Ул участоктарҙы, Калифорниялағы һайлау участоктарын демократтар еңерлек иттереп, теге киҫкеләү ине. Күптән Техас эшләне бит инде әлеге эште. Алар референдум үткәрмәй генә эшләгәндәр ине. Хәҙер Техастан демократ конгрессмендар булмаясаҡ. Шуңа яуап иттереп, беҙҙең губернатор Гевин Ньюсом эшләп ҡуйҙы инде. Беҙҙең Калифорния штатынан башҡаса республикан конгрессмендар булмаясаҡ шулай.
Үзенә күрә бер еңеү, теге бигрәк тә иҫәпкә алһаҡ, 28-нче йылда беҙҙең губернатор демократтарҙан президентлыҡҡа намзәт булмаҡсы. Шуңа яҡшы булай, минең уйлауымса. Һин хөкүмәтте ҡасан асаң? Уже 34 көн кешеләр аҡса түләлмәй ултыралар. Утырмайлар алар, бушҡа эшләйҙәр, эшләһендәр. Бушҡа эшләйҙәр, Коммунизм килеп еткән һеҙҙә лә. Эйе, коммунизм килеп етте. Мин Да. Трамп өсөн тауыш бирмәнем. Бер эшем дә юҡ. Ярай ата. Яҡшы, менә шулай донъяның теге яғынан, был яғынан әйләнеп йөрөп, ҡайтайыҡ үҙебеҙҙең Башҡортостанға. Тәҡдим итәм башларға темаларҙан был хәҙер инде беҙ нефть базаларына, нефть заводтарына дрондар төшөүен иҫәпкә лә алып тормайбыҙ шикелле, уйлаймы? Уҙған аҙнала беҙҙең тапшырыу яҙылғандан һуң булды ахыры, тағын төштө Стәрлетамаҡҡа. Беҙ хәҙер уны иҫәпкә лә алмайбыҙ инде. Теге өйрәнеп китәң бит инде. Бер ваҡиға беренсе тапҡыр ҡабатланһа, иғтибар итмәйең дә ҡуяң. Шулай. Әммә менә ҡабатланмағандары бар бит әле. Беҙҙең Башҡортостан хөкүмәтендә, тип әйтәйем инде, хакимиәтендә, тип әйтәйем инде, йөҙөк ҡашы булып йөрөгән, башҡорттарға ҡаршы көрәшкән, шундай асыҡтан-асыҡ һуғыш алып барған беҙҙең милләттәш, тип әйтәйем инде. Ул бит инде милләттәш түгел тип әйтеп булмай, шулай уҡ БРГ-ны бөтөргән егет бит инде. Азат Бадрановты күҙ уңында тотамын. Вазифаһынан түбән әйттеләр тип аңланым инде. Моңарсы бит инде ул хөкүмәт тирәһендә йөрөй ине хәҙер. Мин ул университетта башта тегеле сельхоз икән тип уйлаған инем. Ул сельхоз булып сыҡманы. Әммә шулай да барыбер инде университетҡа ректорҙың исполняющий обязанностины нәмә ти, вазифа биләүсе итеп ҡуйғандар, име? Ошо хаҡта нимә уйлайһығыҙ? Һеҙ теге злорадствовать итеп ултыраһығыҙмы, юҡмы әллә һеҙгә онһо да барыберме хәҙер? Ишморат башлаһын да мин әйтеп итеп ҡуйырмын. Бадранов мине яратҡан кеше бит. Ул беҙҙең барыбыҙҙың да яратҡан кеше ахыры инде. Мин элек-электән. Шәхсән таныш түгел, ләкин мана белгән таныштар, яҡын кемне шул ҡатнашҡан бит. Ваҡиғаларҙа әйтә торғайнылар. Ул Мәскәүҙә эшләгән ваҡытында шулай ни. Эргәһендә йыйып теге талиптарҙы, мосолмандарға ныҡ ҡаршы көрәште. Шуның арҡаһында күтәрелеп китте тип мин уның турала шулай беләм. Шундай. Бында нәмәкәй. Теге аралағы мөнәсәбәттәрҙе әйтеп үтмәйем дә, ләкин ни өсөн аҫҡа теге төшөрҙөләр? Ысын әйткәндә, Хабировтың эргәһендә йөрөгәндә, ысынлап та ул бик ҙур вазифа биләй ине. Хатта управляющий аппараты ине бит бер ваҡыт. Шуан бер 2 ай уны элек төшөрҙөләр. Заместитель ҡуйҙылар, хәҙер бөтөнләй теге әҙерәк ситкә ебәрҙеләр бит инде. Ул ысын әйткәндә теге бик тактика билдәле. Хамитов ваҡытында Сагитов тигән бер министр була торғайны. Хәтерләмәйем, ниндәй министрлыҡта булды ул. Сагитов Салават Талгатович. Атаһы министр культура булғайны ваҡытында. Бик йәш саҡта ул теге администрация, Өфө ҡала администрация аша үрләп киттеләр. Студент саҡта шунда эшләп йөрөнө. Мамбетовта первый заместитель по соцвопросам. Шунан ҡапыл күтәрелеп киткәйне Хамитов ваҡытында. Шунан ул да теге апалаға эләгеп, педуниверситетҡа уны нәмәгә ебәрҙеләр. Ректор итеп ҡуйып ҡуйҙылар. Бында ла шулай уҡ нәмә. Теге Путинда берегемде шылдырһа, теге бөтөнләй алып ташламай бит инде. Хабиров та әйтә бит, своих не бросаем. Шул уҡ ваҡытта кеше теге үтә тактичный булып киткәсме икән. Йә булмаһа теге менә үткәндә беҙ дә һөйләшеп киттек бит әле. Ул башҡорт булғаны өсөн микән, хатта теге икенсе яҡта булһа ла, уны теге әҙерәк алыҫҡараҡ ҡуйырға кәрәк. Бәлки шуның өсөндөр улар уны теге алып ташлаһалар да бер яҡтан ҡыйыныраҡ бит инде, үҙҙәренең кешеһе. Шуға күрә шул формальный бер эш табалар да, шул урындарға күсереп, теге властан уларҙы әҙерәк алыҫ йыраҡлаталар инде. Минеңсә шулайыраҡ. Мине нәмәкәй ул мәсьәлә борсомаймы, ысын әйткәндә бөтөнләй борсомай. Ул кеше барны, юҡны беҙҙең өсөн, уларҙың береһе лә беҙҙең өсөн авторитет та, түрә лә бер кем дә түгел. Шуға ярай, барны, юҡны, ысын әйткәндә ни холодно, ни тепло инде башҡортса әйтмешләй. Стенаға терәп атмағандар икән, димәк әле теге күп ҙур юғалтыу түгел. Һәйҙәрҙе.
ошо теге репрессиялар тураһында китаптарды, тарихты укыһаң бит, бер үк методика уларның. Тәүҙә бер өлөшө менән, мәсәлән, ниндәйҙер халыҡтың бер өлөшө менән ҡара эштәрҙе эшләп алалар да, аҙаҡ ана шул теге йәлләт тиҙәр бит инде, палачтарҙың үҙҙәрен шаҡылдаталар. Ул Бадранов буһын, унда тағы кемдәр путинизмды, урыҫ донъяһын һаҡлап, яҡлап йөрөгән кешеләр, ул әҙер буһын ул. Уларҙы барыбер ваҡыты килеп етһә, уларҙы үҙҙәрен юҡ итәләр. Элек атҡандар бындай эшләрҙе. Хәҙерге заманда бәлки атмайҙарҙыр, ләкин бына шулай яйлап ҡына аҫҡа тәгәрәтәләр. Уларҙың ниҙәр бар ул? Төрлө саралары. Мәҫәлән, сараларҙың береһе кешене һүндереү. Беләгеҙме нисек кешене һүндереү? Бына әйтәйек, теге Бадранов аҫҡараҡ төшөрҙөң, онотола башлай бит инде. Теге элекке дуҫтары юғала башлай, кеше депрессияға китә. Шунан тағын саҡ ҡына аҫҡараҡ. Шунан икенсе урынға күсерәләр, мәҫәлән, икенсе ҡалаға. Һәм башҡа бына шулай кеше яйлап ҡына һүнә. Хатта ошо үҙҙәренә күрә бер инструктаж бар инде. 40 йәшкә тиклем йәшәтәйек тә, аҙаҡ ул үҙе һүнә ул. Сөнки шулай була, ысынлап та, теге кешенең көсө бөтә бит инде. Дуҫтары юғала башлаһа, кемдер былай китә. Ул ҡыҫҡаһы мына шундай методика. Әҙер булһындар. Урыҫ донъяһын яҡлаған кешеләр белһен, урыҫ донъяһы ул һәр ваҡыт үҙен шулай тота. Шулай килешәм. Был бит әле теге терәп атмайҙар. Ысынлап та терәп атмайҙар ул. Теге әле ул эш беҙҙең Өфөгә тиклем, Башҡортостанға тиклем килеп етмәгән, әммә Мәскәүҙә йыш күрә башланыҡ. Йә үҙ-үҙҙәрен аталар, йә бик ҡатлы йорттан, тәҙрәнән нишләптер йығылалар да төшәләр. Шуңа терәп атыу бер хәл, бит шундай хәлдә булыуы бик ихтимал. Был темаға беҙҙең әйтер фекерҙәребеҙ булмаһа, мин башҡа темаға күсәмен. Икенсе темаға, ул да булһа беҙҙең теге Башҡортостандағы төп оппозиция тип әйтәйем инде. Мин аны Рәүфә Рәхимоваға туҡталаһым килә. Инде башта уҙған атналарҙа күрҙек бит инде, Өфөнөң төрлө район суттарында Рәүфәне йөрөтөп, суттан сутҡа йөрөтәләр име, һәм шулай уҡ штрафҡа күберәк штраф бирәләр инде. Өҫтө-өҫтөнә һалынып бара. Әле миллион, әле 500 мең, әле 30 мең. Уның өҫтөндә бик күп штрафтар. Теге нәмә генә яҙһа ла, ниндәйҙер бер бәлә килеп сыға тип әйтәйем инде. Һәм һуңғы яҙмаларының береһендә теге нимә генә яҙһа ла тигәндә иҫәпкә алып әйтәһем килә инде. Күргәнһегеҙҙер ул патриотизм тураһында, уҡығанһығыҙҙыр моғайын да. Кемдең фекерҙәре бар, Ишморат? Рәүфә апай тураһында. Эйе. Мин дөрөҫөн әйткәндә, уның һымаҡ кешеләрҙе уҡып оялып тик ултырам ул. Был теге башҡорттарҙың рәсми оппозицияһы, әгәр шул булһа бит, тимәк ул ояла торған ғына нәмә. Нимә әйтер инде бына ундай кешеләргә? Һеҙ бит инде теге Рус донъяһы өсөн һеҙ Путинды яратабыҙ тип яҙағыҙ. Бөтә байрамдар менән ҡотлайығыҙ. Хатта мына урыҫтар үҙҙәре яратмаған шундай байрамдар бар бит. Мәҫәлән, День единства, йәнәһе берҙәмлек, дуҫлыҡ. Урыҫтарҙан да былайыраҡ һеҙ яратағыҙ шундай байрамдарҙы, ҡотлайығыҙ бит. Һеҙ бит инде бөтөн нәмәгеҙҙе һатып бөттөгөҙ. Бер генә нәмә ҡалды. Һеҙ барығыҙ да дуҫлашығыҙ шул Хәбиров менән. Һеҙҙең бөтә мәсьәләләрегеҙ сиселәсәк. Һеҙҙең бит инде әлеге ваҡытта һеҙ унан нимә менән айырылағыҙ? Бына һеҙ, Рәүфә апай һымағыраҡ кешеләр, улар нимә менән айырыла Хәбировтан? Бер генә нәмә, Хәбиров менән дуҫ түгелдәр. Ҡалған бөтә нәмәләрҙә улар бер үк бит инде. Шул уҡ теге бөтөн Мәскәүҙең теге ҡарарҙары менән риза бит. Русия, Рус донъяһы, Русия тарҡалмаһын, фәлән дә төкән. Барығыҙ ҙа дуҫлашығыҙ, һеҙ
бөтен проблемаларығыҙ бөтөр. Бер өҫтәл артында ултырыр инегеҙ. Бәлки бүлешер инегеҙ нимәнелер. Бына шулай Хәбировтың төп теге баш ауырыуы шул Рәүфә апай бит инде. Әгәр ҡараһағыҙ, теге Техас Хәбирова ла тик көн һайын тиерлек шуны яҙып тик торалар. Бына Рәүфә шундай, бындай. Рәүфә апай оппозициямын тигәсең, һин тулыһынса оппозиция бул. Я исмаһам теге 50%-тай бит Хәбировка оҡшама. Әлеге ваҡытта һеҙ Рәүфә апай, уның каналдары, уның иптәштәре унда нимә менән айырыла? Бер нәмә менән дә айырылмай. Бер генә мәсьәләлә улар айырылалар. Мына дуҫлашалар, тулыһынса русса әйткәндә идентичныйҙар. Шуға мин ул оппозицияны бит мына әйткәндәй, ошо һеҙҙең илдәрҙә, Европала бер нимә тип әйтәйем икән, һүгенеү һымаҡ һүҙ килеп сыҡты бит, хороший русский тигән, хырыу. Шул хатта ошо хырылар бит, улар саҡ ҡына текә. Ниндәйҙер Башҡортостанда йәшәгән оппозиция. Былар исмаһам һуғышҡа ҡаршы. Улар исмаһам Путинды әрләй. Уларҙың хатта ниндәйҙер теге текәлеге бар бит. Тегеләр бөтөнләй көлкө. Ләкин хатта ошо урыҫ, теге хороший русскиҙарҙан да көләләр бит инде. Теге халыҡ ғәйепле түгел, был Путиндың ғына һуғышы, был һуғыш булмаҫ ине, сөнки урыҫтар шундай, йәнәһе, һәйбәт халыҡ бит инде ул. Уларҙы йәнәһе берҙән-бер Путин ғына теге дурак һыта тигән маҡ. Шулай көләләр бит инде бөтә әле. Урыҫтар үҙҙәре көлә уларҙан. Мин беләм, уларҙың әйткәндәй митингтарына ҡайһылар барып ҡайта, теге күрһәтер өсөн генә плакат тотоп торалар да, теге кейс ҡағыҙҙарына кәрәк бит инде, беженстволарға фәлән тигән. Былай көләләр ул урыҫтар үҙҙәре. Бына шулай. Теге рәсми оппозиция, улар тағы ла көлкөрәк. Бына минең уйҙар шундай бының турала. Так, әҙерәк өҫтә үтәйем, мин Рәүфә апайҙы һәйбәт танымаһам да бер 2-3 тапҡыр күрешкәнем бар. Рахимов ваҡытында әлбиттә ул теге аттың өҫтөндә ине. Ысын әйткәндә, 1-2 тапҡыр ярҙам һорап ҡарағанда, теге информацион яҡтан ысынлап та ярҙам итте. Беренсеһе, теге төрөк лицейҙарын япҡан саҡ булдым икән. Барып һөйләшкәйнек шунда, гәзиттә яҙып, әҙерәк яҡлап маташты, ләкин теге әмер ныҡ өҫтән килгәс, үтә теге ярҙам итә алманылар инде. Ләкин теге Рахимовта нәмәшләп ҡараған инде, теге яҡлап ҡараны, ләкин Мәскәүҙән килгәс килеп сыҡманы. Татарстан, әлбиттә, бу яҡтан уңышлыраҡ ине, 10 йылға уларда лицейҙар күберәк эшләне. Беренсе тапҡыр шунда күрешкәнме, икенсе тапҡыр хәтерләмәйем, ысын әйткәндә. Ярай. Нимә әйтеп үткем килә? Бына Ишморат әле дөрөҫ әйтеп үтте. Бер ишекте шаҡый да шаҡый, мин ул хатымды уже йәлләй башланым. Бына мине лә алығыҙ әле, мине лә алығыҙ тип үтенә. Уже көлкө хәлгә ҡалды инде, ысын әйткәндә. Ул тиктем шаҡып, ишекте ашмағас та, нишләп һаман шул ишекте шаҡырға, мин ысын әйткәндә аңламайым. Үҙенең теге абруйын ғына бөтөрә. Нәмә әйтте, былай шул үҙен теге яҡтан күрһәтәм тип, шул ишекте шаҡый, кешенең күҙендә төшә, шуны аңлайым икән, мин аңлап та етмәйем. Яра, бер яҡтан хәйерлегә булһын, теге донъя ныҡ үҙгәреп китһә, беҙҙең дәүләт төҙөгән саҡта башҡорттарҙы башҡа яҡҡа тартырлыҡ, башҡа бер башҡорт та ҡалмаясаҡ кеүек. Я башҡорт, я манҡорт, ысын әйткәндә. Шуға күрә берҙән-бер көс ул беҙ, иншалла, донъялар үҙгәреп киткәс, конкурент булмаһа, шул ваҡытта беҙгә еңелерәк буласаҡ. Мин шуны әйтеп үтернем. Яҡшы, ул теге Ишморат әйтә инде, дуҫ булырға тиеп, дуҫ булмауҙары менән генә айырылып торалар. Мин инде уларҙың башҡа бер айырмаһын күрәмен, ул да булһа теге уртаҡ улаҡ тип әйтәбеҙ бит инде, беҙ малға һалына бит инде ашарға бирелә торған улаҡ, ана шул улаҡтан айырылғандар һәм улаҡ янында булғандар ғына менән генә айыра алам инде. Кемдер улаҡ янында тамаҡ туйҙыра, икенселәре улаҡтан уже ҡыуылған, ситтә, һәм шулар иҫәбендә ярар. Улаҡта тамаҡ ҡалманы бит инде, уже экономиканан бер нәмә ҡалманы, унда ишек шаҡып, нимәгә өмөтләнелер, мин аңламайым, ысын әйткәндә. Күрәһең бит, үткән аҙнала һөйләштек, Жириновскийҙың туған көн билдәләргә йыйыналар, име? Ул бит инде барыбер ҙә, тимәк, үҙәк теге федеральный бюджеттан күпмелер аҡса күсә,
һәм шул акчаның откаттан калганын барыбер дә буларга улакка йитә инде, ул йитә. Ишмурат, өстәйһеңме башка темага күсәйекме? Икенче темага. Бында нимә өҫтәргә була? Белмәйем бөтен эскәлекләрне бит. Рәүф апай менән Рамил Рахматовлар бергә микән ул? Булай, минең белеүемсә, шул ук бер үк гәзитте һаман апаралар бит инде бит. Мин шулай яҙылғаным теге Рамил Рахматовтың каналына. Укыйм теге, сөнки Башҡортостан тураһында яңылыҡтар, хәбәр йыйыр өсөн теге уҡырға мәжбүрбеҙ, ҡайһы бер кешеләрҙе теләмәһәк тә. Рәмилде уҡып мин бөтөнләй хатта үҙем ҡыҙарып китәм теге. Оят ҡына түгел, бында тағы ла ниндәйҙер ҡурҡынысыраҡ тойғолар. Ул Рәмил Рахматов теге яҙа бит инде, бына беҙ ғорурланабыҙ үҙебеҙҙең унда теге башҡорт булғаныбыҙға, беҙ бөтәбеҙ ҙә бергә унда теге Петькалар менән, Васькалар менән. Ярай, бына бер генә мәсьәлә. Була ҡайһы ваҡыт ныҡ ҡурҡыныс ваҡиғалар беҙҙең менән бәйле. Ни өсөн шул ваҡыт һин, Рәмил, бер нәмә лә яҙмайың? Әгәр әйтәң икән, мына беҙ урыҫтар менән бергә, беҙ бер донъя фәлән төкән. Һин башҡорттарҙы яҡлап берәй нимә яҙа алаңмы ул? Бына шундай һорау. Күпме булды ваҡиғалар бит теге. Мыҫҡыл итәләр, үтерәләр. Яңыраҡ ҡына әйткәндәй, Силәбелә 2 һалдат, 3-нсө бер һалдатты типкеләп үтергән. Видео йөрөй ине. Яңыраҡ ҡына ҡарап ултырайым, ул башҡорт булған шикелле ул. Теге үтерелгән кеше. Бына әгәр һин ошо һалдаттарҙы яҡлайың икән бит, боевой братство фәлән төкән. Һин үҙеңдең башҡорттарыңды яҡла, әгәр бер ереңдән килһә, яҡлап ҡара. Бына шулай. Бына шундай һеҙҙең братство. Бына шундай берҙәмлек. Бына шулай теге берҙәмлек көнөн байрам иткәнегеҙ. Бына шулай ҡыҫҡаһы. Рәсми оппозиция Башҡортостандың. Рәсми ҡабул ителгән, рөхсәт ителгән оппозиция. Оялдырғыс нәмә. Силәбе тигәс, иҫемә төштө, бынан бер 2 аҙна элек миңә бында беҙҙең Лос-Анджелеста мин үҙем элек ойоштороп ебәргән башҡорт татар ойошмаһын хәҙер бит инде башҡа кешеләр етәкләй, мин ҡулдарына тапшырҙым. Туғанлыҡ дигән исем ҡуйҙылар инде улар, үҙҙәренең интернетта сайттары, нәмәләре, Инстаграмда биттәре бар. Саралар ойошторалар һәм шунда реклама ҡуялар. Ошондағы рекламаға бер егет килгән. Егет уллыҡҡа алынған егет булып сыҡты. Силәбе өлкәһенән. Американ ғаиләһе уллыҡҡа алған. Был балаға 21 ай булғанда. 2 йәше тулмаған була бит инде ул ваҡытта. Хәҙер ул егеткә 28 йәш. Үҙенең башҡорт икәнен аңлаған, уның теге ҡиәфәте башҡорт та башҡорт инде. Шундай тамырҙарын эҙләп ҡараным, тип һөйләшәбеҙ инде, беҙ яҙыштыҡ аның менән, һөйләшәбеҙ. Үҙеңдең башҡорт икәнеңде ҡайҙан белдең? Теге бында тәрбиәләп үҫтергән әсәй атаһы баштан уҡ аңлатып үҫтергәндәр инде. Беҙ һине уллыҡҡа алдыҡ, Россиянан тейеп, миңә башта урыҫ теле дә өйрәтеп аҙапланғандар. Урыҫ лагерҙарында да булған, теге балалар лагерҙарында урыҫса уҡырға, яҙырға өйрәнергә маташҡан, әммә хәҙер был үҙенең башҡорт икәнен аңлаған да, башҡорт теле өйрәнәһе килә, башҡорттар менән аралашаһы килә. Ҡурай тураһында белгән дә, ҡурай һаталармы мында, ҡайҙан алырға була, нисек өйрәнергә була. Менә кешенең яҙмышы, мин әле теге бик күп белмәйем ул егет тураһында. Ул теге ярҙан, бөтөнләй ҙә теге ярҙан, Саут Каролайнадан. Бәлки теге осрашһаҡ, берәр нисек мөмкинселек килеп сыҡһа инде, әлбиттә видео яҙырға тырышырмын, күрһәтермен. ВКонтактеға теркәлеп, Силәбедән үҙемдең туғандарымды эҙләп ҡараным, ти. Әммә бер кемде дә таба алманым әлегә тейенде. Шул теге оҙон һүҙҙең ҡыҫҡаһы был Силәбе егетен, теге Силәбелә булған хәл тураһында һөйләгәнгә иҫемә төшөп кенә һөйләп киткән хәбәр, ғәфү итегеҙ. Ярар, теге өҫтәр һүҙҙәрегеҙ булмаһа, һорауҙарығыҙ булмаһа, мин икенсе теге башҡа темаға
киләһе темага күсәм. Узган атнала шулай ук теге күренекле безнең башкорт йырсыһы бит инде ул опера йырсыһы. Илдар Абдразаковтың Италияла буласак концертларына каршы сыгыштар башланды Европала. Был беренче булып Италиялагы либерал журналист дип әйтәйем инде мин аны. Язучы, рәссам Катя Марголис беренче булып язган ине һәм буның идеяһын ФБК күтәреп алды. Хәзер улар менә шундый Илдар Абдразаковка каршы кампания башлап ебәрде. Кем һуң ул Илдар Абдразаков? Ул безнең Башкортстан егете, беләбез бит инде, Оскар Абдразаковтың улы. Улар ике, юк, Оскар Абдразаков уның бер Кустыһы. туганы. Кустыһы, бер туганы. Аталарының исемен оныттым. Бас-баритон, доверенное лицо Путина. Менә был мин белмәгән инем. Севастопольский государственный театр оперы и балетының руководителе икән ул хәзерге вакытта. Теге оккупированный Кырымда шулай вазифа башкарып ята. Һәм шул вазифаһына карамастан, оккупированный ердә эшләвенә карамастан, Италияга уны сакыргандар Дон Жуанда йырларга, быны барырга йыенган. Хәзер инде теге Европалагы бөтә булган был урыс теге хорруларга гына кагылмай, бында итальяндардың күптәре үзләре лә шулай ук каршы сыгыш яһай дип яза инде Катя Марголис, Италиянан бит инде үзе. Бына ул Абдразаков берүзе генә түгел. Моңарсы бер ай элекме касандыр теге Гергиевтың концертын туктаттылар бит инде. Гергиевты китертмәнеләр итальяндар. Италияла катнашырга тиеш иде шулай ук концертта. Әкрен генә булһа ла нисектер canceling бара бит инде. Күрәбез, диме? Менә минең үземә шәхсән ошо cancelingда башкортларны күрү шуны хәтле кыен. Нисектер үзеңнең милләтеңде матурдан матур, актан ак, йомшактан йомшак итеп күрәһе килә һәм ошондай кешеләр булмаһын инде дип уйлыйм инде, өметләнәм инде мин. Һездә нинди хистәр уята менә мондый вазгыять? Беренче Тәүҙә әйтеп китәйем дә бер 2-3 сөйләм. Ма ошо үҙҙәре Италияла, Германияла, монда Америкаламы йәшәп яткан, ләкин урыс дөньяһын яраткан бәндәләрне бүтән дә һепереп сығарып бәрергә кәрәк ул. Мына ҡарап тораң бит, мына Германияла ҡайһы ваҡыт мына урыҫ инде. Күрәң бит инде. Шулай теге һөйләшеүе буйынса уйҙары бергә берләшеп алалар, урыҫса һөйләшеп шунда эсеп теге ҡыҫҡаһы мына әгәр һин урамда күрһәң, ниндәйҙер дядя Коля, гараждар артынан килеп сыҡҡан бер дядя Коля һымаҡ, үҙенең фамилияһы немец, берәй Шпенглер монда кем ебет. Теге заманда килгәндәр дә күсеп бында, ни буйынса, үҙҙәренең теге фамилиялары арҡаһында һәм башҡаһы. Шул бында халыҡтарҙы башын ҡатыралар бит инде. Русса әйткәндә, как родину любить. Үҙҙәре бында йәшәп ята, үҙҙәре шул Путин. Һин нейме Русиянан килдең, ебет яңыраҡ. Унда Путин нисек, һаулығы нисек, ул нейме көрәшәме? Эйе, ул бит инде теге ҡыйын уға бер үҙе ошо донъялағы бөтә яуызлыҡҡа ҡаршы тора бит инде тип. Мына улар Путинды ебет үҙҙәренең теге аталарын яратҡан һымаҡ яраталар. Һин бында нимә эшләп ятаң? Бар ҡайт, мына кире, әлбиттә Ҡаҙағстанға уларҙы алмайсаҡтар. Уларҙың күбеһе Ҡаҙағстандан килгән. Беләгеҙ бит, немецтар ебет. Заманда шундай бәндәләр күп килгән Германияға. Шул Путинды үлеп яраталар инде, үлеп. Лә инде әбейҙәр, бабайҙар, ҡыҫҡаһы ниндәйҙер 90-сы йылдарҙа килгәндәр. Шул бер генә һорау, һеҙ бында нимә? Һеҙгә бит ҡайтып китергә, әгәр пенсияғыҙ булһа, ошо немец менән пенсия менән йәшәгеҙ, ана Воркутаға китегеҙ, Саратовта йәшәгеҙ, Өфөгә ҡайтығыҙ берәй. Ебет, менә шулай. Юҡ, бында башты ҡатырып, теге үҙҙәре бындағы илдәрҙе әрләй, үҙҙәре
бында яшәп ята бит инде. Шуңа мин ондай бәндәләрне күп күрдем монда. Немецләре монда, урыслары, татарлар, ул белмәйм, бәлки башкортлар да бар. Ондай бит бәндәләрне мин йәлләмәйм. Дөрес, керетергә ярамай. Ә менә һүзне йомгаклап, бигрәк тә ошо бер куркыныс юл, юсык, лазейка. Ул культура. Улар бит менә йырлай, улар бит бейей. Керетергә кирәкмәй уларны. Йырсылар булһынмы, бейеүчеләр булһынмы. Элек-электән ул сер түгел бит инде. Кемнәр? Разведчиктар, ниндәйдер теге задание эшләүчеләр бит. Берәй матур катын булып төрле хәбәр йыйганнар. Менә шулай килеп керәләр дә азак бында төрле эшләр эшләйләр бит инде. Шуңа дөрес, әгәр әлеге вакытта шул Европаламы, Америкаламы башлары эшләй башлаган икән, кемдең кем икән, мин буның өчен бик шатмын. Ондай агентларны сыгарып ташларга. Дөрес әйтәһең, Ишмурат, ул ярар, менә бул Абдразаков яки Гергиев кеүек тағарактан туклана торган кешеләр Путинды яратып сит илгә сыгырга ниятләһәләр. Но пенсияләге алман әби бабайдарының Путин әле алар Россияда да яшәмәгәндәр бит инде. Уларҙы Россия теге СССРда Ҡаҙағстанға һөргәндәр. Шунан Ҡаҙағстандан улар нисектер мең бәләләр менән Германияға киткәндәр. Шунан һуң да бит һаман шул Путин тип утыралар бит. Шуны ҡыҙыҡ миңә нәмәһе. Нәмә өсөн. Улар теге мин үткәндә лә әйтеп үттем, Канадада ла ондай кешеләр күп. Менә канадец менән һөйләшеп торам. О, браво, Путин, теге менә теге за традиционные ценности көрәшә фәлән түгән. Мин һеҙ әйтәм, һеҙ Россияда булғанығыҙ бармы, юҡмы? Йәшәп ҡараған бармы, юҡмы? Мәскәүҙә берәй майданға сығып, нет войны тип тороп ҡарағанығыҙ бармы? 2 минут торағыҙмы, юҡмы? Ысынлап та шулмы? Эйе. Аңлата башлаң, ысын хәлдәрҙе кеше ҡапыл үҙгәрерәк итә. Шулай итеп, уже бер тиҫтәрләгән кешенең мин теге фекерен бында үҙгәрттем. Әлбиттә, ул бик әҙ, ләкин һораһалар әйтәң инде. Абдурзаков тураһына килгәндә, ысын әйткәндә, ул булды микән, Оскар ағаһы булды микән? Улар Ласкалала төп йырсыларны бит. Ласкала ул теге дөньялағы иң шәп филармония, иң матур тауыштарында теге баритон тауышы менән теге тауышы билгеләп тә әслап та матур. Ләкин шул теге сәяси ҡараштары быларҙың мына бөтөн абруйын төшөрә ала, көлкө хәлендә. Шуға мин ысын әйткәндә, бер нисә яҡтан уларҙың һаман ул яҡтарға был яҡта Путинды теге терәк сығып, теге яҡҡа барып йырлауҙары Европала һаман демократия булғанын күрһәтә. Шулай бит инде. Ана һеҙҙең ниндәй генә теге ҡарашығыҙ булмаһын, беҙ һеҙгә һаман рәхим итәбеҙ тибеҙ, матур тауышығыҙ булғас, һеҙҙе бында йырлатабыҙ, хөрмәт теге күрһәтеп йөрөйҙәр инде. Икенсе яҡтан, белмәйем, ул икенсе яҡтан теге шул журналистың уға ҡаршы был хәрәкәтте башлатыуы ысынлап та бик дөрөҫ хәл. Матур итеп теге уға ҡаршы ошо мәсьәлә йомғаҡланыр тип кенә көтәбеҙ инде. Шунан һуң бәлки аңлар әҙерәк ҡараштары үҙгәрер. 2 ултырғыста ултырыпмай бит инде. Бөгөн теге ул 2 ултырғыста ултырырға тырышҡан кеше туп-тулы, ләкин бәлки бер ултырғысын теге алып таштаһалар, әҙерәк башылып дөрөҫ яҡҡа үҙгәреп бирер. Ысын әйткәндә оят инде. Шул тиклем күренекле кешеләр башҡорттарҙың теге исемен бөтә донъяға еткерәләр бит инде. Ләкин шул уҡ ваҡытта теге яңылыш диктаторҙы, беҙҙең халыҡты бөтөрөүсе, телде бөтөрөүсе, кешене һуғышҡа ебәреп үлтереүсе кешене теге терһәкләп йөрөүҙәре оят хәлендә, ысын әйткәндә. Өҫтәп нимә әйтәһем килә, хәтерләһәгеҙ, бер нисә аҙна элек мин ошо беҙҙең ултырышта әйтеп үткән инем. Хәҙер оноттом. Башлаған була торған хәл. Ишмурат, һин дауам итәһеңме? Уят, тәүбә әстәғфирулла. Ҡартая ул Айгөл, нимә эшләйек инде? 18 генә. Мин теге маңҡорт тураһында иҫләйгеҙ инде бит. Беҙгә элек мәктәптәрҙә уҡый торғайнылар. Маңҡорттың бер теге үҙенсәлеге, үҙенең хужаһын теге ярата. Ошо туҡмап сыбыртҡы менән һыҙырған үҙенең хужаһын теге ярата. Ул маңҡорттың бер үҙенсәлеге бит. Мына ысынлап та ошо ярай, ул урыҫтар, башҡорттар
һеҙҙе һыҙырғандар, һеҙҙең ата-бабаларығыҙҙы үтереп, теге һөргөнгә ебәреп, ебет. Һеҙ һаман ошо хатта сит илгә килеп, ошо урыҫ донъяһын маҡтап ултырағыҙ бит инде. Урыҫтарҙы күрергә тура килде бында, теге үҙҙәре һуғыштан ҡасҡан, ниндәйҙер хәрби теге белемдәре бар, университет бөтөргәндәр шул. Улар һуғыштан ҡасҡан, йәнәһе Путинды яратмайҙар, һуғышҡа ҡаршы, йәнәһе, ләкин бына тыңлап ултыраң бит, улар теге барыбер бына Русия еңһен, Русия еңергә тейеш, беҙҙең һалдаттар фәлән дә төкән тип бына шулай үҙ-ара шулай бышылдашалар бит инде бында. Яңыраҡ ҡына хәл булды Германияла. Бергә эсеп ултырғандар да унда урыҫ, 2 украин, эсеп алғас, теге урыҫ бабайы 2 украинды сәскән, үтергән. Белмәйем, ҡарағанығыҙмы, ишеткәнегеҙме икән, шундай. Ысынлап та улар, сөнки теге һөйләшеүҙең башында үҙҙәрен һымаҡ күрһәтә бит инде. Теге яҡшы кешеләр, беҙ украиндар менән бергә, теге йәлләйбеҙ фәлән дә төкән, эсеп алғас барыбер үҙҙәренең кем икәнен күрһәтә. Бына шундай хәл булды бында. Урыҫ бабайы 2 егетте сәскән, үтергән. Шул. Ужас инде, ужас тип әйтәйем. Мин иҫемә төшөрҙөм әйтәһе килгән һүҙемде теге баяғына ҡөйләй башлап осоп сығып китте дә, хәҙер кире әйләнеп ҡайттылар. Менә был Гергиевты Италияға кертмәнеләр тинем бит инде, име? Унда бер фестиваль булырға тейеш ине. Гергиев керә алманы. Уның урынынан да кемдәрҙер башҡалар уйнаны. Хәҙер анда шулай уҡ менә Абдразаковны тыҡмаҡсы булалар бит инде, име? Менә был осораҡта әйтәйек, шул уҡ Катя Марголис, шул уҡ ФБК берәр эш эшләй алырҙармы, юҡмы? Ә мин нәмә иҫемә төштө. Бер нисә аҙна элек мин әйткән инем, Испанияла, Барселона ҡалаһында этнофест үткәрергә йыйыналар тиеп, име? Һәм унда беҙҙең башҡорттар ҡатнашты. Ҙурлап, теге Европа буйынса башҡорттар йыйылып барҙылар. Һәм уның ойоштороусыларының береһе шулай уҡ Италияла йәшәүсе бер татар башҡорт. Исемен беләм, әйтәһем килмәй. Менә нимә әйтәһем килә? Теге Гергиев бара торған фестиваль, ул урыҫ культураһы фестивале булырға тейеш ине. Унда Гергиевтан башҡа сәнғәт эшлеклеләре дә ҡатнашырға тейеш ине. Әлеге фестивалдең аңлауымса яртыһынан күбеһен унда үткәрә алманылар улар, теләгәнсә, име? Ә менә был этнофесты уже, унда татарҙар да ҡатнашты, унда нисектер бәләкәс кенә булып урыҫтар да тора ине, башҡорттар да ҡатнашты бит инде. Быны уҙҙырҙылар 2 көн буйына. Теге миңә ҡалһа хәҙер Россия, Мәскәү, әгәр ҙә урыҫтарҙы менә, этник урыҫтарҙы Европаға кертеп ебәрә алмай икән теге культура менән, улар урынына беҙҙең колониальләнгән, тип әйтәйемме, халыҡтарҙы кертеп, үҙенең политикаһын шулай уҡ күрһәтмәксе булып ҡылана инде. Шулайыраҡ тип аңлайым мин. Сөнки был Гергиевтың керә алмауынан һуң әлеге Абдразаков, теге урыҫ фестивалдары үткәрелә алмағастан этнофесттар, кемдер яңылышып эшләй әлеге эште. Руслан йоҡлап киткәнсе, миңә ҡалһа, тапшырыуҙы төгәлләргә кәрәк. Яҡшы. Мин әйтәһе килгән фекеремде әйттем ул теге. Оҙаҡ һөйләйем мин дә шулай иттереп. Бер ҡыҙып китте ниһәм. Яҡшы, егеттәр, улай булғастын... Был, Айгүл, ғәфү ит. Бер генә һөйләмәҫтәйме бит. Был һығымталар өсөн беҙгә лә файҙалы нәмә. Мана киләсәк Башҡортостанда бит. Беҙ ошоно күҙ уңында тоторға тейешбеҙ. Төрлө теге балериналармы унда, скрипка уйынсылары, йырсылар, нәмәләр аша килеп инмәһән, теләһендәй бәндәләр. Мин ундай нәмәләрҙе күп күрҙем. Египетта йәшәнем бит инде. Берәй теге, мәҫәлән, ошо балет уҡытам типме унда, берәй инглиз теленме, немец телен өйрәтәмме тип киләләр төрлө Русиянан бәндәләр. Уларҙың һәр береһен ҡаҙып ҡараһаң, кеме унда сержант, кеме майор, кеме унда тағы, шулай, аҙаҡ килеп сыҡты бит инде ундай һүҙ, soft power, йомшаҡ көс тигән. Мана ошо бәндәләр аша, ысынлап та теләһенемә килеп инде дәүләттең эсенә. Был ысынлап та шул йомшаҡ көс инде.
Яхшы, егеттәр. Менә өметләнәмен, безнең халыктар шуларны аңлап, үзләре дошман кулында корал булмаһындар ине, дип теләйм инде мин. Безгә корал булырга ярамай. Бер нисек тә. Үзебез корал алырга тиешбез, коралланырга тиешбез һәм үзебезнең максатыбызга табан атларга тиешбез. Ә кемдеңдер кулында корал булып, без бер ниндәй дә эш майтара алмаячакбыз. Микрофоныңды асып, бер-ике һүз әйт инде, Руслан йоклап китмәс бурын. Һин авып китерһең дип куркам әйтте. Теге бүген мигранттар турында әт һөйләшкәс, мин теге үтә Күрәм инде, тос күрәм. тос һөйләшә алмадым, шуга күбрәк мигранттар турында һөйләшергә кирәк. Ярай. Я, бик матур дөрес итеп әйтеп киттең, Айгөл, йомакланым. Мин теге нимә өстәп китермен, әле моны теге егет турында һөйләп киттең бит әле, бер башкорт Америка теге гаиләгә кабул иткән тип. Мгм. Шуның турында күбрәк нәмәкәй. Менә тулкынланып киткән асын әйткәндә, теге теләк бар бит инде ул балала, әбәт теге. Үзенең теге тамырларын табарга, таныштарын, тугандарын табарга, шуга уныга ярдәм итәргә кирәк дип уйлайм. Бәлки минең менән дә теге уртаклашырһың, теге бәйләнешкә сыгырбыз. Бәлки аргаяш кунашактандыр. Унда таныштар бар, бәлки улар карыдар. Чөнки күбенсә башкортлар шунда яшәнә бит инде, аргаяш менән кунашак райондарында. Шуга әйдә ярдәм итеп карыйк. Монда, Руслан, эштең икенче ягы бар. Бұл баланың үзенең тугандарын табарга нияте зур, ул әйме. Мин аны үзенә утырыла әйтмәнем. Әмма менә уның теге атай менән әсәй бала тапкандар да баланы балалар йортына калдыргандар бит инде, әйме. Бындай осракта уларның әлеге баланы белергә теләмәүләре дә бик ихтимал. Шунан һуң ул баланың теге бала никахтан тумаган булуы да мөмкин. Был осракта атай кеше бер теге эзләп табырбыз, ул атай кеше бу турыда белмәү лә мөмкин. Менә ничектер шундый этик яктары бик зур уның, әйме. Бул хакта уйлашырга кирәк, һөйләшергә кирәк. Дип аны. Кыскаһы, башкортларга кушыр кирәк инде ул. Ярай, атаһы, әсәһе. Ие, бында был осракта бына уга шундай терәк булырдай башкорттар кирәк. Менә без башкорттар менә шулай, без башкорттар шулай тибеме. Әле ул теге мин үзем аралашам уның менән. Шуннан һуң бүген Нурислам менән һөйләшкән идек. Ие, ул миңа Инстаграмда подписаться итте. Мин уга подписаться иттем, тейни инде миңа. Менә мәйдәм аның менән дә аралаша алаһың. Чөнки Нурисламда патриотик хистәре көчле, ул башкорт буларак үзен теге хис итә башкорт итеп. Шуңа ысынлап та теге уның менән аралашырга теләгән, әйтәйек, Руслан, һинең теләгең бар икән, мин ихлас унан һорайым һәм һеҙҙе таныштырамын. Балаларың менән бәлки таныштырырһың, менә теге комьюнити эшләргә кирәк, уны һәм ул комьюнитига кертергә кирәк ул малайда, ул егетте. Егет инде ул, ир булып бара бит инде, ул 28 яшь, бәләкәй түгел. Мин башта уйлаган идем, уга бәлки теге 20 яшьләр тирәһе микән дип. Юк. Башкорт инде кыяфәте, ис китмәле. Мына нисек Кан тарта инде. Әйе. Детдомда Ярдәм архив, итәргә тырыш. детдомда архивта ул ата-әсә турында мәгълүмат бар инде, ул шунда Бар, запрос ул миңа сибәргә табыла ебәргән. инде. Ул миңа ебәргән атаһының исемендә, әсәһенең исемендә, үзенең тулы исемендә. Булат исемле булган аның исеме үзенең бәләкәй сагында инде. Монда килгәс, аны башка исем менән атагандар. Улары бар. Бында бит атай-әсәй теге кем уллыкка ала, улар яшермәйҙәр ул информацияны. Ул мәғлүмәт менән үҫәләр балалар, что мин уллыкка алынган, мин Россиянан, минең менә свидетельство о рождением бар, мен шулай иттереп бит инде. Шуңа бөтөн данныйҙары бар уның. Ул ВКонтактедан эҙләп ҡараған, мин үҙем дә ул ирҙең исем-фамилияһын ҡуйып ҡараным, таба алманым. Ундай кешеләр бар, әммә береһе лә теге был малайҙың атаһы булырлыҡ йәштә түгел дип әйтәйем мин дә. Шуңа эйе, әгәр дә теләһәң, Руслан, информация менән бүлешермен, мәғлүмәт менән бүлешермен һәм был юлым Хатта барып сыҡһам, мин уны теге видеоға ла төшөрөрмөн, Алла бирһә. вакыты килеп еткәс тапшырыуга ла саҡырырға була. Англисса һөйләшәбеҙ, башҡортса бутай-бутай. Нишәп булмаһын? Теге тамашасыларға ла ҡыҙыҡ булыр ине, ысын әйткәндә. Эйе. Һөйләшеп ҡарар кәрәк. Ошондай өмөтлө урында ҙур өмөттәр бағлап тапшырыуыбыҙҙы йомғаҡлайыҡ бөгөнгә.
Рәхмәт һеҙгә ултырышҡа килгәнегеҙ өсөн һәм үҙегеҙҙең тос фекерҙәрегеҙ менән бүлешкән өсөн. Рәхмәт, Айгөл. Салам. Һәм мин теге хушлашып һау булығыҙ тип әйткәнсе тиҙ генә әйтеп үтәм. Лайктар ҡуйығыҙ, комментарийҙар яҙығыҙ. Һеҙҙең йылы һүҙҙәрегеҙ менән йәшәйбеҙ. Беҙгә теге миңә госдеп түләй инде, бына икенсе шарфымды бүген табындым. Беҙ күберәк йылы һүҙҙәргә ышанып йәшәйбеҙ, өмөтләнеп йәшәйбеҙ. Һәм эйе, үҙегеҙ ҙә иҫән һау булығыҙ. Хоҙай үҙегеҙҙе һаҡлап йөрөтһөн. Барығыҙҙы ла һау, сәләмәт булығыҙ. Амин. Амин. Иҫән һау.